Yeah, whatever your name is, Milo Mees, you bad, you boosted, you trash, should pop a health pack instead. Mingil loll lahkuda. Minu nimes siis või? Käsi kohta farm siit. Ka kolme käega või? Nelja käega või? Jää, triggeris. Okei. Need on molotovad või? Ta tuleb juba või? Ei tule. Ta on paigali kõige. Oigab lihtsalt seal. Tal on midagi viga. Äkki ma pean talle meedse pakkuma. Mine pakku ja vaatmise. Äkki tuol on midagi viga, mulle tundub, et tal on mingi haigus nagu. Mis re... Matseratsioon see. Vilus tuleb välja. Piinlik tunnistada, aga ma ei tea, mis see tähendab. Ai, see on leeksin. Me ei lähe talle peale. Leeksin, mis te olete neile nimed pand? Ei, see on need actual nimed. Kus sa neid nimesi näed? Tal võisid mingid jalad tulevad. Community name. Kuidas teil mängu sound on? Kus ma tuppa saan? See on meil ukse all. Tuppa? Ma tulen appi teile, kui vaja on. Mis teda nimeks ütlesite? See kilpkonna tapmine on mega rõve siin mängus ja... Nagu mingi tõmbab mingi rõvedas isikonna välja, no. Aske ma võtan! See sa lõid ka seda, või? Kõrdi roomigi, jah. Kiviga panite pähe talle, või? Aa, nüüd me saame kirvega talt pauni ka võtta põhja. Creepy, aah. See on kõige parem. Kuidas sa seda suurt kolli nimetad? Lexi? Lexi. Üks on Armsi, üks on Lexi. Aa, see, kellel on käed, see on Armsi siis. Jah. Kui me saame seda põlema panna siin koha peal? Yeah. Seda ei lööd, et ta. Ma võin... Juu! Juu! Ma saab teate siin lõkke peale. Selle troopi või... Spike'i otsa selle troopi. Noh, aga oma joped ikka võivad olla. Oma joped ikka võivad mängida. Ma ju ka meemin tead vahepäeval. Pean päris elus käima vetsus ära, muidu läheb õudseks. Tõmba lebet! Teissugused välja nagu rohkem mutanteerunud või midagi. Näevad ja vähe teissugused välja rohkem mutanteerunud nagu või noh, suurem. Ise põletamine kasu endis. Stream sniper! Ei, ma ütlesin, et mul on, jah. Ütlesin, aga ma ei saa sheerida nagu nii, igahel peab oma ilmis olema. Okei, selge. Ülevalt ämbusid meid mingi selline horl. Ei, nad jooksevad ära, nad jooksevad sinna lõpupoole meile. Veel alla, jah. Squeeze.
ma sain mingi notes'i. Jaa, ma sellest rääkisingi, et nagu see õpetab, et kui sa pähe lööd, siis sa teed rohkem Baby baby, siin on väiksed piterid kaasule kaela. Okei. Ma võtan vibu veel, jah. Ah, siin on arm siin, see leiki. Tule võist tagasi. Oh my god. Näidake tulus. Vaatake ta tisse. Kas ta on kus ilusad, jah? Ma ei tea, proovi. Ma panen põlenda, või? Dünamiiti sadame siis. Ma ei põle. Nice. Mine. Ma tulen, ma lähen. Ma panen tuld. Sa paned. Aa, ta läheb periseks siis või? No map näitab juba. Aa, kes on selle terve mappi keivid või? Oh, siit sai ka mingi asja. Lehemast. Ma sain. Siis selgub, kui me järgmise keivid on. Mina arvan, kui kohe me ei pea kohe. Me võiks mingi, et koitse tagasi minna ju. Ma natukene ootan siin, et mul see fiksin selle alerti soundi ära, et ma ei julge sinna ülesse minna. Seitse tippi peal. Palju on? No, seitse on väga palju. Terve küla on kohal ju. Followi sound palju on ikka päris vähe. Teatame kässi sigis. Käsi, te panete jooksu või? No meil on siin... Ma korra testin. Seha vaiksemaks panna ju. Tükki on meid siin. Käsi tule kohe ülesse, ma et panen soundit. Me saame aidata. Sorry. Okei, minn, ma kuulsin. Me ei saa neid vaiksemaks panna. Miski pärast. Paned vai. Ma aitan ka edasi. Ma ei tea, kuidas need nüüd täna siis paigast läksid, kui te väidate, et eelmine kord oli tokis. Ma teiega kardan seda asja, ma ütlen neid keelatud sõnu või midagi. Võtame keha ära lihtsalt. Kes on ehte reipist? Äkki, technically, kui see mäng on vähegi loogiline. Oh, bläd, siin on ikka päris palju. Kui see mäng on vähegi fucking loogiline, siis see, et ma selle naise surnu keha ära vean. Peaks aitama ja nagu, nad ei pane tähele tema kadumist külast. Nagu, ta ei saa ju olla südamega inimene, kes oli armunud kellessegi või midagi. Ja kas me... Tühjus, sulle tuleb keegi järgi vist. Jaa, ma. Uus pöle veel tuleb. Ma võtan selle laiba. Ta mul jäi eit maha sinna. Tavai. Ah, see on õnneks lebo tagasi saades. Ma olen ka mega aru praegu. Ma pean appi teile siis. Ma olen suht... Pahen selle tädi siia maha. Me teeme vähe põlli. Miks te ära ei jooks? No, ma sain aru, et me paneme pekat. Ma tule siia taun. Kas nii võib öelda? Teeme üks ühelena. Yeah.
Oota, aga sa oma kotti ei saa tagasi või? Saab ikka. See kukub maha ja siis tuleb võtta üles ja lähen kuskil kukuma sain. Oota, toota, ma kohe saan tast. Meil oli üks või üks, no. Ära, ära suru. Mida sa plõksid? Kutsu kirves oli parem, no. Ära, ära võtta! See on minu oma. Tone, no. Easy fucking game. Käsi võidab ühe aastu. Kakleme seda. Ta on natukene nagu maitsest on puudu. Mingit siukest särtsu on puudu sealt. Käsi lihtsalt passid lasub simpidel tööta. Ei, see on see streamer elu, las litsid ehitavad. Kuulge, tehti kiiremini, kaua võimalle. Ma kuulasin muusikat. Ma sain uue kassetika endale. Leksi tuleb üle. Selle müüri ehitamiselt ma võtsin su laubast eeskuju või noh, inspiratsiooni. Kus on nii madal. Tule see liiga väga taihalt jõu. Tegi... No poodikus... Ja iga nende effigitel, neid ei peagi mingit juussi ole. Ma lihtsalt sa paned sinna oma kuradi trofee püsti. Jah, mina lõin kuninga maha, so what, ma elan siin nagu. See on nagu näitamiseks. Fucking bring it, bitch. It's Britney, bitch. It's Britney, bitch. Checkivad, need kannibalid checkivad ühe korra vähemalt igat tuld, mis see püsti maja. Aga nad ei ole veel tuld. Miks me üldse selle suure fire siia tegime? Ma tahtsin seda hakata laipu praegu. Ma tahtsin siia siukest kuradi juudi. Ma tahtsin juudi kuradi ühis surnu ajada sinna peaaegu. Ja sa teed siukse lõkke puidu pinna peale. Jah. Ma kogusin kolm laipa siia, siis ma läksin veis kaugum, kui olin tagasi laipa enam poolt, siis ma olin pettunud. Ma olin reigelt pettunud. Ma pasin siuke. Oh, vihma pole ammu sadanud, meil on need joogi asjad. Kus sa peed on? Table. Food bench, side table, ma ei ole peedi näinud. Sul ei olnud teises peedi, jah? Meil see on nagu shit track, kus sa saadki ilma peedita. Nii, aga kuidas sa said sinna nagu kodusettide? Furniture all ei ole peedi. Small bed, alright. I'ma do it. Panen lihtsalt suurde maija tuppa kuskile, ühest piisab kõigi jaoks või? Saame korda mööda magada või midagi? No aga ma kõik koos. Pika ikka. Kus on selle... Mis siia on ehitatud? Mis see on? Stixi holder või? Kuule, maja hakkab väikseks jääma, ma pean tunnistama. Ma repeerisin praegu asjad ära siin. Nii... Mahu nagu asjad kuskil ära, mingid lollakad asjad on ees. Ah, see ei shit teha teda. See jah. Oota, siia mahub. Oba! Kas keegi teist craftib midagi või mis toimub? Ma kuulen mingit craftimis hääl. Ah, siia on vaja nüüd nelja jänese skinni ka. Fuck! Kes see niimoodi nügib siia mind? Aa, väga hea.
beebivoodi siin nurgas noh. Näeb nii mannetu välja. See läks läbi seina ka veits või? Maller lükkas. Maller lükkas, sul oli ennem see placeitud. Ei olnud, natuke oli eespool. Noh, mis sa nüüd ütled mulle? Mis sa nüüd ütled mulle? Ma tegin ühe nagu endal veel ekstra ka. Ja sa pead kõik peale panema. Ma arvangi, et ma seda täna lahti teen. Ma lihtsalt tahtsin näidata, mis ma leidsin nagu. Mm. Kalakrõpsud, chili maitselised. Ma kujutan ka seda ette nagu, et kui see pakk lahti teas, et tuleb räige kalahäis välja. Eriti mis pilt siin on, nagu siukene lõhe pilt, mis see on nagu. Ja räme kala eest tuleb välja ja siis sellel on ilmselt mingi chili maits ka küljas. Meil on mingi voll ju. Meil on kaks mutanti. Kaks leksit. Fucking get in tight, boy. Ossa, raibe! Vana lõi pikali mind ju. Mart ütles, et see on turvaline maja. Kõik rippisid või? Mingid hääled käivad siin mängus. Terve pakk tipse näkkeris takkes mälu parem. Vabanda. No miks sa nagu mingi autist oled? Nagu reaalselt puudega inimene lihtsalt. Uksest lahti otse tulla lihtsalt. Mingisugune kuredi puiatu erikooli mingisugune... Mõlema asja. Kas me keegi paneks? Ei, kui see baas ei ole turvaline. Ta lõi need alused ka ära. Põranda lõi ka ära. Kui need palgid siit alt. Panin on mute, jah. Ma ei tea, mis ta volüüm mul muidugi on. Ei, lihtsalt, et ta volüüm on võibolla liiga tugev. Okay, thank you. Oota, aga... See ei kostugi sinna. Ah, kostub. Ah, ta tuleb mul jää sealt, ju. Kalva kvaliga on vähe, ju. Alguses on nagu nii, see just chatting on alati. Volki tohki saab jälle kätte võtma. Kuret, see lõke on igal pool jalus, no. Mitu korda ma olen siin mängus nagu lõkkes astunud. Suuesti padi peal. Ma kinni peal. Noh, ma siin. Vot see läheb viikingi reisiks täiesti putsis. Nüüd on Raimond vaja mingi viikingi nautrekki. See kaine on fucking nahtu. Tühjus lihtsalt valetab näkku ju. Ma mõtlen, mida ei mida anna. Otsid, et sa oled kogu aeg siin olnud. Kõik kutsuvad sind, sa ei vastanud. Ei no, mul on külaline ka siin selles mõttes, et
midagi heita. Kes on jälle kade? Noo. Fuck you. Got fucking lucky this time. No nii, kes sina oled kuradi sisemaa kapten meil. Jesus fucking. Mida sa tükid sulle? Mida ma suren? Mine vette. Ei, see vesi ei aita siin mängus. Võt, ei aita või? Ei aita. Nalja teete või? Ei. Miks ma alati vette lähen siis? Ma arvasin, et see töötab. Prõnud oleks see klipp. Big tank. Big tank. Tank big. Miks seal saab COVID-i ju? Ei no ega ma nüüd sööma ei hakka, ma nüüd sõike nahkile sohtega. Oh, siis kelle see meil? Tead, mis Eesti aasta loom on, jah? Noh. Lahkiir. Oh, ma sain kellegi kella, aga sõna. Ma mõtlen, et... No ei, rei. Kuule, jookse käsi, jookse käsi. Kuhu? Ära. ERP. Tule lihtsalt järgi. Mingi jalad tuli. Näed, keegi nägi jalad. Mis me teeme temaga? Midagi tee. Mis mõttes? Ma võin maha lüüda, ära ma nüüd saada. No ta ju jääb meid jälitama muidu. Ei, ta ei saa, siis jääb kohtust ei tule edasi. Meil ei ole kuskile minna siin. Ma ei tea, ma jooksen siis lihtsalt. Ai, see laiv. Ma tahan ära minna siin.